Babayan ti panabibindulig ti Commission on Higher Education, Department of Information and Communications Technology ken na duma-duma a partner institutions, manamnamang adda mapasaya at pa iti digitalization ken serbisyo a maipaay kaditi estudyante kaditi universidad ken kolehiyo iti pagilyan. Indol mo na mismo ni CHED Chairperson Dr. Shirley Agrupis ti panagpirma kaditi Memorandum of Agreement a pinartisiparan ti DICT ken University and Colleges. So marami pong salamat talaga. There are 113 state university and colleges in the Philippines. Idagdag yung mga campuses. There are 555 state university and colleges who will be benefited in this partnership. But we got a commitment that the first 220 state university and colleges will be interconnected, and the second half will be connected second to third quarter. Makunamang ipasimuda ang daytoy, iti ad-adda Pannakapatalged pay kaditi agdama a programa na kadependar iti digital system ken infrastructure. Paset daytoy iti parnuay, the third Creativity in the Philippine Higher Education Summit, babaen ti partnership tilagbaitan ti CHED ken Mariano Marcos State University. Yes, napakalaking support ito kasi ang dami na naming programa online. Teaching, the online learning system namin, open university here and abroad. Without strong connectivity, walang mangyayari. And we are far from being inclusive. So maraming salamat talaga sa DICT at sa President natin. Inclusivity, daytoy ti gagem ti CHED, kuna ti chairperson arumbeng nga awan ti may laksid. Kita nga datayon iti digital era, nas ken reliable ken affordable ti internet, tapno na nga accessible pay para kaditi amin nga estudyante iti edukasyon ken daduma pay a serbisyo. Pinasingkidan met ni DICT Secretary Henry Ruel Aguda at akderanda ti commitment da ang matulungan ti CHED ken maipaay ti affordable internet connectivity para kaditi agad-adal. Yung mga estudyante natin sa higher education, dapat meron silang access din sa affordable and minsan nga libre pa bibigay ng gobyerno na internet connectivity sa mobile. Yun namang sistema ng CHED and all the learning, meron na sila eh. Yes. They just need connectivity so that we can just connect their application on top of it. Inayon na nakitaan ti improvement ti paspas ken presyo ti internet iti pagilyan no maidasig iditawen 2022 ken iti agdama. Nupay kasta kuna na agagem ni President Bongbong Marcos Jr. nga agtultuloy latta iti Pannakapatalged na daytoy. Mark Magdirila, Balitang Solid North.